яғни 30-шы шілде күні біздер қоғамдық қозғалыс құруға құжаттарымызды тапсырып жатырмыз. Мен Сражанов Бекмұрат, Айсауыт Мақсат, Әділбек Жұбанғалиев үшеуміз сұраған құжаттар протокол 3 дана, 2-3 бар. Договор аренды помещений бар, оригинал копиясымен, устав, орыстынде, нөмірленген, беттелген, бәрі, жарғы қазақша түрінде, тоже шығына, сосын, список тізім, 11 кісінің тізімі, аты жөні, туған күні айы жылы, үйіңі, адресі, телефоны, өзінің қазіксін жеке қолдар, тоже үш дана. Мы неге төлем госпошлина 16412 теңге. Комиссиясы бар. Комиссиясы 16815 деп айтты. Мына мақсат айтауды арыз толтырып жатыр. Қазір Алла қосса толтырып болғасын тапсырамыз. Мына біздің нөміріміз, осы нөмірмен барамыз. Анамен бірге тапсырамыз. Болды, рахмет.